Felly y gêm nesaf fydd rhwng Bassaleg a ysgol gyfun Tonyrefail. Tonyrefail yn y glas a Bassaleg yn y melyn. Yn sydd mantes nawr. Yn gan bod y bêl wedi mynd mlaen o dwylo Bassaleg. Felly fi fydd i'n sgrym i Tonyrefail. Felly Tonyrefail nawr sydd gyda'r bêl yn ei dwylo. On y bêl wedi mynd mlaen. Felly sgrym fyddi i'r bechgyn yn yr efydd. Cic gryf nawr i Tonyrefail. Cymru'n gyflym. Cyfle nawr. 3 erbyn 1. Allan ar yr asgell. Ond taclo dda gan amddiffyn Bassaleg. Un pas fach arall, ond Bassaleg dal ati. Cystadlu am y bêl ac am gwaith gwych yn ardal y daco fyna. On y bêl yn rhydd, ond nôl am cic gosb fydd y dyfarnwr. Felly a oes cyfle fan hyn nawr, allan ar ochr pella, ond dros yr yslys aeth y bêl. Felly Tonyrefail yn taflu'r bêl mewn i'r lein. Ac allan nawr. Ochr gamu tu fewn. Pigo'r bêl yn syth o'r ryc a cais cyntaf y gêm yn mynd i Tonyrefail. 5 i ddim i'r tîm y glas. A drosiad yn un llwyddiannus, felly 7 i ddim i Tonyrefail. Felly'r cic a ddechrau gan Tonyrefail mewn i ddwylo Bassaleg. Bêl wedi gael ei dwyn. Dadlwytho. Da fan hyn. Dal yn mynd o'r chwaraewr, ond wedi mynd mlaen o'r bêl. Felly cyfle nawr i Bassaleg. Cic a chwrs iddo hi. Dal i fynd yma nhw, ond sgrym fyddi i Tonyrefail.
Felly'r pêl nawr yn ddwylo. Y bechgyn o gas newydd. Ceisio mynd rownd. Maen nhw'n neud, ond cystadlu yn ardal y dacl, mae'r ddau dîm. Y bêl dal yn nwylo. Bassaleg. O, ond y bêl bron yn cael ei ddwyn gan Tonyrefail. Ond cic-osp mae'r dyfarnwr wedi rhoi. Felly cyfle i Bassaleg. Dyn ôl mewn i'r gêm fan hyn nawr. Dwylo da fan hyn nawr gan Bassaleg. Ond cic-osp, gwaith gwych fan'na gan Tonyrefail. Dewis i fynd i'r corner maen nhw'n gwneud yn lle tapio, felly lein i'r bechgyn yn glas. Osod y cymberchen o'r enw Cleo, gyda'r CV14LGE, oes modd gen i symud y car ysgol yma. If you have a Cleo with a registration plate, Pwerus iawn fyna oedd y cario yna. please can you go move your car? Dal i fynd, mae'r rhif 17 wedi dal lwytho, ond y bêl wedi cael dal lwytho i'r chwaraewr anghywir. Chwaraewr Bassaleg oedd ar ddiwedd fyna. O na, ys cais yn hyn nawr, oes yn wir. Cais i'r rhif 10, Tonyrefail. A'r trosiad i ddilyn. Y cic yn lwyddiannus. A dyna hanner amser. Felly sgôr ar y hanner, Tonyrefail 14, Bassaleg dim. Time now, ysgol yma. Bro Myrddin and Brody girls, please make your way to pitch number 9. Felly Bassaleg sy'n ail ddechrau chwarae fan hyn yn y gêm fowlen. Tonyrefail yn syth edrych am y drydydd gais. Y pwysau yn cael ei roi arno, ond y taclo heb cael ei gwblau. Felly cic draws y cae. A Bassaleg yn casglu'r bêl, ond gwaith gwych am ddiffynno fyna gan
Tonyrefail yn rhoi Bassaleg o dan bwysau. A oes cyfle fan hyn nawr. Tackle dda fyna. Wedi rhoi tymau bach o anaf i'r chwaraewr Bassaleg, ond ydy'n tackle dda iawn. Ond y ddyfarnwr yn dyn ôl am kick-osp. Felly kick-osp i Bassaleg. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o ddwylo. Felly sgrym i Tonyrefail yw i. Tackle gryf mewn fyna a gwaith gwych yn adael y tackle, ond na, dyfan o ddim yn apus. Dy mewn yr ochr. Felly Tonyrefail yn penderfynu beth i wneud fan hyn. Ond anlwcus yna i Bassaleg. Penderfyniad cywir, ond ddim yn stopio'r bêl mynd dros yr yslys. Llinell yn dod. Ond y bas yn cael ei daflu i'r awyr agored. Unwaith eto, ddim yn edrych ble mae'r pas yn mynd. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo Tonyrefail. Felly sgôr yn aros yn 14 pwynt i ddim ar y foment. Sgrym pwerus fan hyn nawr, yn rhoi Bassaleg o dan bwysau. Cyfle fan hyn nawr. Cefnogaeth dwylo da. Cymorth gyda Bassaleg. A oes cais am ddo fan hyn nawr. Oes y wir. Bassaleg nôl yn y gêm. Cais da iawn fyna. A trosiad yn un llwyddiannus, felly 14 pwynt i 7 yw i. Felly Bassaleg fydd yn awr ddechrau chwarae fan hyn nawr. Ond hanner cyfle fyna i Bassaleg. Anlwcus wrth bwrw'r bêl ymlaen. Felly Tonyrefail sydd ar bêl yn ei ddwylo.
Ond pasio i'r gwagle, neb yna. Ond hwn fydd y cais. Heibio am amddiffynwr. Tir agored yn ei blaen. Ond y cais wedi mewn am dacl, ond cymorth arbennig sydd rhoi un troed Tonyrefail yn y rown nesaf. A'r cic yn llwyddiannus. Gêm heb gorffen eto. Saib yn y chwarae am oherwydd anaf, ond Tonyrefail fydd yna i ddechrau. Cic i'r pellter, yn nwylo Bassaleg nawr. Be gall Bassaleg wneud fan hyn nawr? Curo un dyn, dalwytho'r llall. Ond tacl da fyna. Dros y bêl. Ddim yn apus, taflu bêl bant. Lle be gall Bassaleg wneud fan hyn nawr. Dim llawer o'r amser ar ôl. Pêl yn un law yn edrych am y dadlwyth na. Yr ochr gamu, heibio 2-1. Lwytho, allan o'r cefn, tacl mawr hwnna. Ar Tonyrefail. Syth dros y bêl. Dwy'n y bêl. Yn y dacl. Felly pêl Bassaleg yw i. Ond cic-osb fyna a Caden Melin. Taclo'r ddyn wrth bôl ar y llawr heb ail godi. Felly cyfle Bassaleg fan hyn nawr. Be am y cornel ni tapio a mynd maen nhw'n mynd. Ddim yn ollol siŵr os oedd Tonyrefail wedi mynd ôl 10 metr fyna. Dros yr ysys maen nhw'n mynd, a dyna ni, Tonyrefail trwyddo rown nesaf. Sgôr tyfyn o 21 pwynt i 7 i Tonyrefail. Okay, come on, boys. Let's go.